Герейханован кьвед лагьай нумрадин школадин муьжуьд лагьай классда авай ученик Эседов Эсед. Ших Мурад Агъакеримов. Хайи чӀал. Лезги чӀалахъ вичин тарих, диб ава, адахъ вичин халкь, вичин сагьиб ава. Хайи чӀал зи дидед гъил хьиз кьезил я, чи девлет я, лезги халкьдин къизил я. Лавгъа хьана вич лезги яз хайиди, чӀал дегишун аквазвани мидени? Диде я ваз уьмуьрни чӀал гайиди, бес лезгидал раханачни дидени? ЧӀал квадарай инсандин мез куьруь я, чӀал руьгьни я, гуьгьуьлни я, вири я. Зи хайи чӀал, зи лезги чӀал багьади, за дидеялай алай ягъиз рахайди. Яшайишда пуд затӀ ава чаз масан: сад диде я, сад хайи чӀал, сад ватан. Вучиз гъейри чӀал аквазва ваз хъсан? Хайи чӀалаз ая гьуьрмет, эй инсан.